Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr ha dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghae-eu deuq-euq arpyar uqdzan garkawv mae. Mirnan maqmaeq jir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawq ma de. Yagaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr davlef ma. 1 Sanqpaq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 60, yawhuiq 8 yawnyir 60 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu garkawv hawr-eu, Miqyaer nuighaq maqjawr-eu garkawv, mirtsaq heu khoertav kharjawr kharjav-eu tsawrhaq dawqtawvluf yasiq duq luf-ur laer aer-eu mae. Mirkhanq dawqtawvluf nawq-euq mirkhanq siqnya-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf nawr kakhof-eu guiqlanq yawdzanr-anr siqnya luf-ur laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 62 yawnyir 2, yawhuiq 62 yawnyir 2 lafkhoer sanqpaq Daqbir aer-eu, Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngar ghoeduq logur mae laer aer-eu mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 11, yawhuiq 2 yawnyir 11-anr khawf hawsher. Heu-aq, Yeqsur Kali-anr aerkeuv taq-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 19, yawhuiq 28 yawnyir 19-anr khawf hawsher. Yeqsur aq jov-aer khaertaq yaf-eu nga. Nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni jan-ir laer khaertaq-euq mae. Lormav yawhuiq 16 yawnyir 26, yawhuiq 16 yawnyir 26 lafkhoer aer-eu, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf janlar-awr narhaq geuflarni maeq-ir laer khaertaq-euq mae. Yeqsur-aq, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq nya-eu ghaq mae. Aqdui-euq iqbax-anr taef-aer maqngeur-eu, mirtsaqzaq dawqtawvluf-eu iqbax-anr khawf pyaeqnaeq nya-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 2, yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aqyawf-anr jaceuq-awr uqduq tanq gar mawrmawf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 9-awr 10, yawhuiq 5 yawnyir 9-awr 10 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf cardawq yawshuif heulof-aer car-eu mae. Yawtaf-euq sanqbof khoertaf yur-awr jmq diq-eu deuq-anr pan-eu ghaq nawr geur mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr diqsaef gar yadaq-euq mae. Arjeuq arca yawqjeuq yawqca navluf dawq aqgeu jeq ngaeq-eu tsawrhaq, tsawrjeuq yawqjeuq navluf, mirkhanq yawqkhanq navluf, nawr nawq-euq siq-anr ghoe-awr Miqyaer-euq gharduq tsawrhaq-anr yeurkhof-eu mae. Nawr aqyawfmaf-anr Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawr-eu zaq pyeuflarni maqaer, Miqyaer-euq pirzaq geuflarni maqaer janrnaeq-eu mae. Aqyawfmaf mirtsaq khoertav ya uvlanr taef-a laer car-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu-aq, Kalizaq armur-euq arpyar uqdzan mae. Miqyaer-euq gar mr-eu navmaqtser, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu maqjav-eu mirnae, Miqyaer-euq gar-anr yamr-eu mae. Aqkar aqdir aqmar Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arnan keuvle mae. Teungae yamq keuvlar nar, nymq mr lof-aer mirkhanq doeni-anr Miqyaer dawqkawq maeq-ir-eu aryamq maqpar jav. Miqyaer gar maqpar yamr-a. Aerkhawf, aryamq teu yamq keuvle nar, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu li-eu maqbaw ni jav mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer naeq-aer yajawr-awr Miqyaer-anr uqduq yatanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq garkawv yagaq ngae, Miqyaer-anr siqnya lar-awr nae taef-aer Sanqpaq Yeqsur-anr ghoelar-awr nae, Miqyaer-anr janlar-awr, Miqyaer-anr uqduq tanqnya-eu siqnya lar-eu mae. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 9-awr 17, yawhuiq 10 yawnyir 9-awr 17 lafkhoer aer-eu, Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae kamq-awr, Miqyaer aqyawf-anr bi ghofdaef lar-eu mae laer nawq-euq nuima lafkhoer jan nar, Miqyaer nawq-anr kakhof taef-a. Nuima lafkhoer jan-eu mirnae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae kamq-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-eu mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf maqya shafdawr-ar laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqdui-anr khaer-eu, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni jan-ir laer, Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 19 lafkhoer aertaq-euq mae. Mirtsaq-euq zirga janr gaq-aq, mirkaq nae lavpav taq-euq mirkhanq khoerkhanq heukhanq-anr taef-aer myaqmyaq ni toeqmaeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer khawngae tsawrhaqzaq-euq tsawrjeuq tsawrca khoerjeuq heujeuq heuca laer toeqmaeq-eu mae. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeqnaeq ir-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer mirtsaqzaq-anr khawf-eu Kalizaq geuflar-euq gar khawf-eu mae. Heuzir dzaq Miqyaer gar mr-eu mirnae, tsawrhaq daefpov daefpar-eu dzerdzaq mae. Guiqlanq dawq yamaeq keuv-eu gar khawf-eu mae. Aqdui yamr-eu dzerdzaq mae. Lormav yawhuiq 15 yawnyir 20, yawhuiq 15 yawnyir 20 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar aqcawq nae gawrdanq baetaq-euq nymr-anr maqgawr davlef ni, Kali-euq tsawrmyanr-anr maqya gaq haw-euq tsawrhaq deuq jawrgar taef-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir mawf duidui mir-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq nuima taq-euq maqdur ler-a. Miqyaer-anr uqduq maqtanq mawf-eu tsawrhaq jawr mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf mq khoertav jawr-eu, mirtsaq khoertav jawr-eu, mirtsaq dawqdan jawr-eu yawqjeq navluf, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a laer boftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer yani khaqmae yawqmae navluf, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer sarkir yakamq-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 11, yawhuiq 2 yawnyir 11 lafkhoer hawsher. Miqyaer-anr aqdir uqduq tanq-eu tsawrhaq, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 9, yawhuiq 7 yawnyir 9 lafkhoer hawsher. Yorhaq aer-eu, Ngar khawlef ngae, mirkhanq yawqkhanq navluf, arjeuq arca dawqtawvluf, tsawrjeuq yawqjeuq navluf, dawq aqgeu jeq ngaeq-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqgui jircoer-eu tsawrhaq armaf mafma-anr ngar yamawr-euq ma. Aqyawfmaf pyurdeuq ni ghae-eu paerkhanq paermanr dm-awr, aqyawfmaf-euq aqlaf lafkhoer dar-or arpyaq baf-awr nae, nuirmanq manqma-euq maeqshi khawr-eu yawryaq-euq maeqshi yawfluf mae. Aqyawfmaf tersar yawkhav-aer aer-eu, Nuirmanq manqma-anr nuirluf-eu aqdui-euq Miqyaer khawr-eu yawryaq baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu keuka mae. Kalizaq armur huiqlarni Miqyaer-euq gar mr-eu, Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 41 hawr-eu 47-anr keuvni hawsher. Tiq tiqjeq-aq, yawzeu baw-eu yasiq nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima tiqsiq-anr taef-aer yataq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, bif-eu damq-eu nuima yakeuv mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, uqduq tanqnymr-anr dav-eu yalaejae mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nymr-anr joer-awr cawqcawq taf-eu yajav mae. Kof jeq tiqjeq-aq, dzaqtaf dawrtaf-awr yawbui bui taf-eu yabi jav mae. Siq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu yajav mae. Yaeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq hawgeuf dzawgeuf duq yapyeuf mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr dawqpaeq yataq mae. Heu-aq, Kalizaq deuq Miqyaer-euq gar mr-eu keuka pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq gar mr-eu bawqtov, Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 8, yawhuiq 1 yawnyir 8-anr hawsher. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq Saqmaqliv mirkhanq khawr-eu mqdzer mirdzer keuvni nawmaf ngaq-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Tiqjeq-aq, zaqlanr deuq yawqha-euq Kalizaq armur khawr-eu dawqpae jawr-eu deuq-anr guiqlanq dawq yawmuiq-aer maeqnaeq nya-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 8, ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 8, aqyawfmaf noeq maqdov-aer yanqdui dui ler-awr aer-eu, Aqheu, dawq ngaeqluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf Gaqliqlaer tsawrhaq maqngeur-a lor laer aer-eu mae. Aqduimaf yawqghaq navluf yawqha-euq dawq nae yagaq-euq heu-aq, aqjox-aer nga. Aqduimaf heu-aq, mirkhanq tiq khanq-anr nae lar-euq tsawrhaq taef maqngeur-eu beutawr, mirkhanq ghawqmya mirkhanq-anr nae lar-euq yawqha-euq dawq yawqha ngaeq-eu tsawrhaq ma. Aerkhawf, ngaeq-eu dawq-anr aqdui yagaq ngae, yawqha-euq dawq nae Miqyaer nae mr-euq huiqdui dui-eu garkawv yagaq-eu ma laer aer aer-aer, noeq ngae maqdov ni yanqdui dui ler-awr, aqjox-aer ghae-eu nga heu laer, tiq ghaq tirghaq narhaq narhaq-aer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, dawqpae taef-aer maqngeur-eu garmanr kaq gar jawr-eu aqcawq-anr khawf guiqlanq dawq maeq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 8 yawnyir 1, yawhuiq 8 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, khoerngae nan-anr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr hawr-eu Kalizaq armur khaeqdui khavdui dui-eu gar yadaq-eu mae. Khoermirnae, ghaqkhaer deuq maqngeur nar, Kalizaq deuq-aq, ghawq-ir ghae-ir jir-awr, Yurdav mirkhanq Saqmaqliv mirkhanq doeni-anr paw-ir-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqdir-awq, Kalizaq armur-aq, hawgeuf paq-aer ghae-eu mirkhanq doeni-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-ir-eu armur mae. Aqdir-awq, Kalizaq armur lafkhoer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq khawr-eu maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq khawf jawr-eu mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, Baqnaqbar Nirgaq laer kur-eu Surmoq Kurleqniq mirkhanq-anr jawr-eu Lurgir sanqpaq Heqlor naeq-aer tiqkawv lof-aer huiqlar-euq Maqneq khawr-eu Surmoq khoerdeuq mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanqtanq-aer maqdzaq-eu yanr janrluf ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aer-eu, Ngar bimr-eu lof-aer Sawrluv khawr-eu Baqnaqbar mrni aqyawfnyaf-anr ngaq-euq gharduq bijawr-awq laer aernaeq-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf maqdzaq-eu yanr par janr-awr guiqlanq shar-awr shar ghaq nar, aqyawfnyaf-euq khoertav aqlaf bafdav-awr pyaeqghae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur-euq arbar tsawrhaq-euq mawrdo, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 4 hawr-eu 8, yawhuiq 12 yawnyir 4 hawr-eu 8 lafkhoer aer-eu, ghawrmawr tiq mawr-anr arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Aerkhawf, gar mr-eu tiq saer tiq saer maqdur-a. Tiq saer tiqjeq-aer mr-eu mae. Khoerlof-aer durni, aqdui tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef ma. Aqdui tiq ghaq tirghaq ghawrmawr khoer-anr tsoftsaf luf ma. Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu lof-aer, aqdui yataq-euq lafsawq deuq beugar mae. Miqyaer-euq dawq maeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, jan-eu lof-aer maeq-awq. Cawba-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, cawba-awq. Maeq-eu tsov-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, maeqnaeq tsovnaeq-awq. Aqcawq-anr ghaq bif-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, ghaq bif-awq. Aqcawq-anr gamq naeq bifnaeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, ghawqmyani gamq naeq bifnaeq-awq. Aqyuif geuf-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, laejae-awr geuf-awq. Ghawqshaq gaq-awr cawba-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, laqkhaq caertavni cawba-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw-euq lafsawq deuq-eu garkawv nawmaf siqnya larni ngar mawf mir-a. Nawmaf lawrkiqyaq pyeufluf ngae, aqcawq nawmaf-anr sheuqghae-eu lof-aer nawmaf caw tae-awr, dawq maqngaeq nya-eu tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu ma laer nawmaf siqluf mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 4 khawr-eu 5, yawhuiq 12 yawnyir 4 khawr-eu 5 lafkhoer aer-eu, ghawrmawr tiq mawr-anr arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Khoerdeuq gar mr-eu maqdur-a. Khoergar dur-eu mae. Aqdui tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali-euq lafkhoer-aq, ghawrmawr tiq mawr taef mae. Aqdui tiq ghaq tirghaq ghawrmawr khoer-anr tsoftsaf luf-eu ma. Kalizaq yawqghaq navluf armur tiq mur-euq lafkhoer urluf mae. Kalizaq yawqghaq navluf maqdur laer-eu lafsawq yataq-euq mae. Yawqha-euq gar yawqha mr ngae, Kalizaq armur ghaqkhav-eu mae. Kalizaq-anr cawba-awr, yawqhar yawqha bipov mawr-awq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 7 yawnyir 7, yawhuiq 7 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, guiqlanq saflar paw-euq lafsawq ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf ngar lof-aer bipyeuf mawf mir-a. Aerkhawf, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq Miqyaer nae bif-eu lafsawq tiq ghaq tiqjeq yataq-euq mae. Panmaeq sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 17, yawhuiq 17 yawnyir 17-anr hawsher. Heu-aq, nuima keuv-eu khavbaev mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mrlarni maqaer, Miqyaer-euq dawq byanlar ngae keuvni, nuima tiqsiq taef-aer taqtaq-aer, jeqzaq yawhaiq khoermawr-euq aqlaf lafkhoer, yawqha-euq aryaq yawqha anaeq ni maqaer, Miqyaer aqyawfmaf-euq nuima-anr binoeq dov-euq mae. Jaceuq sanqbof 139 yawnyir 13 khawr-eu 16, 139 yawnyir 13 khawr-eu 16 lafkhoer khawf hawsher. Iqmalavshav yawner-anr aqyawf nae nyiq pav bi pav ir-euq mae. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu mae. Aerkhawf, Irjirtuv sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq guirmaf deuq-anr khoergar binuif saef jir-euq mae. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif mae. Aqyawf, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr khar shuif dae ga mirkhanq lafkhoer sheuqghae-eu mae. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 28 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu lafkhoer aqyawf yawmuiq jeq bidov lar mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq lof-aer pyeufni aqyawf aqdui-anr kur-euq mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof jeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiq gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Garma pyeuf ma, yawtsaq yawdawr haw